Bali, back to the Martin Seidel Theater Center here at the Aquatic Center. CUNY, I think almost everybody has been here before and saw one of the readings, so I will not have to say all of it. It's the Seidel Center. We bridge academia and professional theater, international American theater, and it's our second Japanese playwrights project. And I think we have had a truly brilliant performances, great scripts, fantastic directing, and really also very good acting in a short time. It's very, very high quality, and I think it speaks very clearly to the potential of contemporary Japanese theater making, and so few exchanges do happen. There should be many, many more, and again, we would like to thank Japan Foundation for making this happen. But they wouldn't have said, yes, go ahead, you're going to do a good job, even though we don't know fully who will be the writers. That would never have happened. They also truly value an exchange. It's not just us, also many, many other programs. So it's a fantastic organization that really is there for the art. It's something also Japan, I feel, can be very proud of. It's a great example of global thinking and in the context of theater. So now we come to the closing performance of Satoru Ichihara, and we had her as the beginning. You all remember that fantastic show Christine put together, and now we're going to have the closing performance, A Question of Fairies, and we have an actor who came from Paris, flew in here to present this show. She has done the show in Yokohama with Satoru. It's the first time it's performed outside of Japan, and we think both of them are great talents, and it's a great honor to have them here, and as I think is a good final point at exclamation mark at the end. If you have a cell phone, take it out, and let's make sure it's not on, it doesn't ring. I think I put mine on in the last, it was off. And again, thank you so much for coming, and let's enjoy the performance. I think it's an hour and a half, perhaps a little bit more, we'll see, and there will be a very short discussion afterwards, and then we all would like to invite you for the Archive Bar, which is on 36th Street, just around the corner, for a drink with everybody involved to celebrate the success of this truly remarkable exchange with two advisory boards in Japan and here in New York, so it's a really a big effort, and I think, but it was very much worth it. There's also a questionnaire the Japan Foundation asked us to look in, so if you would be kind enough, also out of respect for their really great support of the project, let's write some of your comments and thoughts in it. It would be a wonderful contribution. So thank you, and now we are going to start. Thank you. My name is Kyoko. I'm actress of the theater.私は普段フランスの方に住んでるんですけれども、だいたい年に2回ぐらい東京の方に戻ってきていて、で、なんか戻ってくるたびにこう、おって思うことがあるんですね。で、満員電車ってあるじゃないですか。で、あれなんか乗ってると、この周りの乗ってる人たちの顔がすごい似てるなって思ってて、で、なんか、どうなんだろう、実際にそうなのかなって思ってたんですね。うん、で、そしたらなんかたまたまインターネットの記事で、なんかそういうのを見つけて、で、まあ、なんかそれによると、じゃあここが満員電車します、ちょっと大きいですけど、で、こうやって足が乗ってて、パタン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 って乗ってて、で、ここにたくさんこうやって人がいるわけなんですけれども、この人たちの外見っていうのがすごいバラバラすぎると、この私は生物としてすごい厳しい状態にあるみたいなんですね。で、本当にそういう科学的分析みたいなのがされていて、で、そういう結果が出てるんです。で、じゃあ逆に、こうやって私が乗ってて、で、ここにこうやって人がいるわけなんですけれども、ここにいる人たちのこの外見っていうのが、まあ、こう似たような感じだと、まあ、そう服装とか、まあ、化粧とかだと思うんですけど、そういうのが大体同じような感じだと
ここにいる私は、まあ、生き物として割とこう楽にいられるみたいなんですね。で、なんかだからこう満員電車の人っていうのはこう満員電車に適応して似てきてるっていうことになって、で、まあ、そういうふうに考えると、まあ、満員電車に乗ってる人たちのこの顔、外見が似てくるのも、まあ、当たり前なのかなと思ったところで落語を始めます。新作落語ブースブスだし。ありがとう。
熟成。お前もな。あ、充電、充電。何のためにってか義務教育あたりなんでわざわざブスなんかと会わなきゃいけないんだよ。ブス嫌いなんだよ。バイブス、ブスとブスがコーヒーつらたんつらたんだだけ。どうしてもお茶したかったら山奥に来て、私卒業したら山奥に行くから、介護士になって山奥の養老院で親族になっている老人に感謝される。うんこ食えてる老人に早く死ねばいいのにって思いながら世話したいな。うるせえのがいたら軽く蹴って上下関係叩き込むから、自分より下の人間に会いたい。給料安くてもいいわ。ブスだからお金使うことないし、洋服いらないし、化粧品いらないし、でもせめてコンビニだけは近所に欲しい。コンソメパンチとか、酒よチーズとか、唐揚げくんとか食べればそれだけで生きれる。デブとかどうでもいい、その前にブスだし、幸せじゃなくてもコンビニあれば生きれる。最近のコンビニマジレベルだけ、コンビニ行かされてるわ。あー、またコンビニ行きたくなってきた、つらたん。生まれ変わったらコンビニで働きたい。でも、ブス、無理。なう、つらたん。あー、コンビニ行きたい。コンビニなかったらすぐ自殺したと思う、マジで、つらたん。コンビニって、カフェだし、趣味だね。不要な命を生き延びさせてしまう装置だね。東京都選挙区不自然撲滅党坂瀬川志賀子、女優ナチュラリスト。では坂瀬川志賀子さんの政見放送です。皆様こんにちは、不自然撲滅党の坂瀬川志賀子でございます。不自然の中でございます。本日私が皆様にお伝えしたいのは、赤ちゃんでもないのにご飯を自分で食べられない人は死ぬべきだということです。もちろんでございますね。例えばサバンナに歯が抜けて肉を噛めないライオンがいたとして、そんなのはもう死ぬしかないですよね。人間の場合、歯が抜けても偽の歯まで生やして食べようとします。シワだらけの顔に不釣り合いな人工の立派な歯、入れ歯ほど浅ましいものはありません。ですからです、まず入れ歯は無論禁止です。動物はちゃんと死にますが、人間は不自然な手段で生きようとします。そんな人間を生かすために誰かは犠牲になっているのです。食べれば舌から出てきます。ご飯が食べられない人が自力でトイレを済ませることができるわけありません。うんちは厄介なものです。どうしてだか魔力的な魅力なのか引力を持っていて、一度見ると忘れさせてくれません。見た目はチョコレートに似てるのに、チョコレートとは決定的に違うのです。うんちとチョコレート、ゴキブリとカブトムシ、ゲロと塩麹、似て非なるものです。チョコレートは食べるけれど、うんちは食べません。赤ちゃんには長い時間があり、老人にはない。老人はもうじき死にますと見せかけて、なかなか死なないのです。なかなか死なないのが老人です。では本日あなたはどちらかを目撃するとします。未来のある赤ちゃんの漏らしたうんち、未来のない老人の漏らしたうんち、どちらに見ますか？私なら未来のある赤ちゃんの漏らしたうんちを選びます。食べて排泄する、生きようとする行為は未来のある人のすることです。未来がないのに食べて排泄するなんて自己満足です。例えばそれが自分の母親だったらどうするのかという有権者からのご意見もあります。それはもちろん死んでもらいます。もう必要のない人間ということですから。食べられないということはもう死ぬ時だという証拠なのです。もう死ぬ時だと神様とかそんなひ弱なものではなく、自分自身の体に言われているのです。すなわちです。
私が死ねと言ってというより死なせてくれと母親に言われているということです。殺せないという理由からどこかに隔離して生かしておくなんて私はしたくありません。母親が不自然に生きている姿なんて見たくありません。生かしておいてそのくせ全然面会に行かない人たちばかりです。何のために何のために生かせるのですか。殺せないからです。つまんない道徳心が邪魔をしているのです。大体の人が死んだら悲しみより安堵すると言います。ですからです。もう自分でご飯を食べられないというので線を引きましょう。そうすれば救われる人がたくさんいます。この子も最近指示されてるらしいよ。え、やばめ、老人には優越感だけと思ったのに、つらたん、どんどんブスの仕事なくなるわ。こうやってまず老人を消して間接的にブスも消すつもりなんだよ。ああ、じゃあ私、老人を殺す仕事するわ。コンビニがこの世にある限り。ああ、お腹すいた。帰ろう。帰ろう。そしてですね、この二人のブスの子たちなんですけれども、中学校から家路の方に着きます。ブスの子なんですけれども、電信柱の陰に倒れ込んでしまったんですね。
いよいよ生きるの無理だわ。ケロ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 。どうでもいいわ。誰も困らねえ。一刻前消えてほしい。整形どころではない。顔面大工事だし、ツラタン。もう立ち方とか表情とか体型とか全てがブス。顔面大工事にした後に最低でも3年は24時間以上のスパに住んで、365日岩盤浴にヘッドを下して、頭の先から爪の先までオイルマッサージしてもらわないとブスはなかなか抜けねえから、それから全身脱毛して髪の毛も全部永久脱毛してカツラかぶれよ。手の一本一本ブスだから毛も全部抜かねえとブス抜けねえから。Uh-huh.
のナプキン1個もらって帰ろう。それで整形が成功するまで大事に取っておくの、私お守り可愛くなれる気がする。え、ヤバめ、あっちからしたらキモいだけ。私の赤ちゃん、赤ちゃん産みたいと思ってね。え、ヤバめ、ダメだし自分のこと考える。これ以上ブスなんていらないんだよ。お前が死んだらお前は終わり、ブスは終わりしようよ。もし赤ちゃんと可愛くても大きくないせいで絶対疾患出てくる。どうにかお前になって普通に育っても孫の代に影響出てくる。自分が良ければそれでいいのか、子孫の見慣れっていうの、むしろ国民の見慣れっていうの。ブスなんてない、生きてるだけで公害でしかないんだよ。日本の綺麗な景色を壊すなよ。どうしても子供欲しいなら可愛い子児をもらって育てろよ。価値ある命を育てろよ。バイブス、お後がよろしいようで。
ラーメン屋の店先に捨ててある豚
こしらえた
何回も
受精し産卵することができるのです。お腹の中に入ってきた精子を飲み込み、それを少しずつ受精させ、繰り返し繰り返し産卵をするのです。しかもメスしかいない場合でも生殖可能な男性生殖というゴキブリもいるのだそうで、通常の交配に比べ異常の異常のある卵が生まれる確率が高くなるのですが、そんなにまでどうしてそんなに増えようとするのですか、生きようとするのですか。何の迷いもなく、ただただ自分の仕組みに従って体を動かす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 、原動力は何ですか。この交尾でお前を妊娠していました。街を作ることはやめられない。
街はどこにあるのか。そのまま朝が来てバルサンを買って家に帰ると妻がいない。もうやっちゃえとバルサンを窃盗してまた出かけた。タリーズに行き街を作っていた。そこで街を作ったところで意味はないのに。何時間も何時間も街を作ることはやめられない。隣のテーブルのパソコンで何か書類を作っている。サラリーマンが貧乏ゆすりをしている。かかとをずっと上下に振動させている。それが気に障る。舌打ちをしてもやめない。バカキロイと思いながら街を何時間も作っていた。この街はどこにあるのか。夫はバルサンを5つも炊いていました。この色の広さなら5つもいらないのに、ホウサン団子にレシピの3倍のホウサンを入れていた私はその気持ちに共感をしました。ゴキブリたちは苦しみながら死んでいるのでしょう。原爆の投下、長崎や広島のようなことが私の見えないこの家の領土かゴキブリの世界で起こっています。そこではお父さんやお母さんがジタバタしながら死んでいく方まで、ジタバタしながら死んでいく少年のゴキブリがいます。小学生の頃修学旅行で被爆した人の話に、その時は何が起こっているのかわからない。数日後原爆という言葉を聞かされ、ああそういうもの被害にあったのでやっとは言う分かったという話がありました。ゴキブリも同じようにまだ何が起こっているのかわからないという状況あるのかもしれません。でもゴキブリも同じようにゴキブリに生き残っても、ああバルサンを叩いたのと分からずただ大量に死んだということがあるのかもしれません。この世界にいる生き物全てが私に生きていてほしいなんて思っていることはないでしょう。私に死ねと思って生き物だっているでしょう。ていうかほとんどそうでしょう。世の中に人が溢れていて電車とか嫌です。私に生きていてほしい理由を見つける方が難しいのではないですか。私は煙を吸ってしまいました。そしてお前に異常が取り付いていました。
楽しそうにこしょこしょ話をしながら出番を待っています。おしゃべりしないの、どうせ聞かないらしい。
ことをどれだけ知っているのか。何も知らず知らず知らず体を変えられているのか。それともとても知っているのか。この街はどこにあるのか。この街は僕の今いる街で、今思いつきで動かした。家は僕の家、僕のような誰かの人差し指の動きに僕は動かされている。そのことには一生気づけない。僕の街の外側にタリーズという場所があることに気づけない。僕のような誰かの思いつきで作ってるものの中で自分の体を変えられてることにも気づけず、僕はその中に生きてることしかできないのか。異常のあるゴキブリ、異常のあるゴキブリ、異常のある卵から生まれた。異常のあるゴキブリ、異常のゴキブリが私の家では出るようになったのです。まるで犬のようだし猫のようなのです。全部のペットのいいところを兼ね備えた生き物、それが異常のゴキブリでした。私は異常のゴキブリに美味しい餌をあげてキスして同じ布団で眠りました。こんなに可愛い生き物見たことない。異常のゴキブリは異常だから、ものすごく体がどうか。触覚、嗅覚、味覚、聴覚、視覚、五感、すべてが従来のゴキブリより鈍感、鈍感だから死ぬことができなかったのです。バルさんに全然話せず死ぬということができないのです。というかもしかすると死んでるのに鈍感すぎてそれに気づいていないので生きてることになってるのかもしれない。異常のゴキブリは異常だから、私たちのもう理解できない異常な生き方をしてるのです。バルさんに怠かれる日のためにその日を見越して、はい、異常のゴキブリは鈍感、触覚、嗅覚、味覚、聴覚、視覚、五感、全てが非常に辛い体で生きてきたのです。それを引き受けてる異常のゴキブリに通常のゴキブリは感謝しただろうし、通常のゴキブリは食べ物がなくなった時自殺しそうな死骸を異常のゴキブリに差し出し、異常のゴキブリを守ることさしていたのです。そうやってパルさんをここたかれるその日に備えてゴキブリはこれまで生き延びてきたのです。でするとお前だってバルサーをここだからその日のような可能性を聞いたのかもしれず、その日にお前の異常は生命力となり、お前こそ生き延びるのです。お前の異常は怖いお化けではないのかもしれない。私こそ水流されてお化けになるかもしれない。
ここで寄せられたお手紙を読まさせていただきます。練馬区在住のかまいたち春樹さんからのお手紙です。もう歯が一本しかなくて、その歯もグラグラです。寝てる間に寝返りを打った振動でポロッと抜けて、朝起きた時に歯はなくなってるかもしれません。その緊張感に耐えられず、自分で一思い抜いてしまおうかと思っています。だからその前に最後の晩餐をしようと思っています。歯が一本もなくなれば無意味な食事は許されなくなりますから。でももう食べたいものがないのです。歯も一本しかない、食欲もない。いつも通りおかゆでもいいかもしれない。だけど最後です。もうこれで最後だと思うと何かしなければいけない気持ちになります。私と同じようなことで悩まれていた方の話を風の噂で聞きました。その方は若い頃にお肉が好きだったので最後の晩餐に張り切ってしまって有金をつぎ込んで焼肉に行ったんですって。でも私と同じような介護士を雇えない老人の有金なんて数千円です。そうなると必然的にあんあんですよね。それでアンアンに行ったそうですが、結局歯もなく食欲もないので、せっかく無理をして行ったのに食べられず、肉が網の上で焼けているのをただ見ているだけで終わってしまった。それが最後の晩餐だったというんです。それを聞いて私は寂しい気持ちになりました。はい、ありがとう。私どもはですね、ぜひこのような方にマングルトを食べていただきたいんですね。このお手紙の春樹さんも最後の晩餐にご自分のマングルトを食べることを選ばれました。そして心安らかに旅立っていかれました。よかったよね。それではですね、皆様ここでマングルトの美味しい食べ方一つご紹介していきたいと思います。皆様ライタってご存知でしょうか。ライタ、インド料理店のサイドメニューによくあるサラダなんですけれども、まあ、辛い、ね、インドカレーの箸休めといいますか、まあ、スプーン休めのような、ね、こちらのサラダ、今日はマングルトを使って作っていきたいと思います。それではまずこちらですね。はい、材料こちら、まずマングルトです。はい、皆様マングルトをサラダに使う方は少ないのではないでしょうか。そうですね、まあ、ご朝食にプレーンでとか、蜂蜜をねちょっと垂らしてという方が多いと思うんですけれども、実はマングルトサラダにもなるんですね。まあ、いやいやそのままでという方もいらっしゃるかもしれないんですけれども、実はこちらのマングルト市販のヨーグルトよりもこうさっぱりしてますので、お食事にも相性いいんですね。もうぜひ今日から固定観念の方を捨てていただいて、いろんなものにマングルトを使っていただけたらなと思います。それではですね、材料に戻りまして、あとキュウリの一本漬けですね、こちらこのように1センチ角に切ってください。はい、そしてこちら、あ、そうですね、このキュウリのね一本漬け、今日実はこのエミちゃんが作ってきてくれたんですね。皆さんすみません、ご紹介をくれました。はい、エミちゃんです。はい、今はマングルトで得た知識を生かして日々マンコで漬物の研究をしています。はい、ね、この、彼女の若い子の知恵と知識が皆様のご家庭に浸透する日が来るのも近いのではないでしょうか。それではですね、その中に黒胡椒を少々、そしてクミンなんかもお好みで入れていただいて、で全部マングルトの中に入れて、はい、急がないといけないですね。よく混ぜます。はい、完成です。簡単ですね。ぜひ皆様ももう明日からご自宅でお試しいただければなと思います。今は亡き吉子先生のお言葉にこんなものがありました。はい、自分の臓器を自分に移植するくらい幸せなこと。皆さんこれどういうことかと言いますと、こちら、はい、地産地消という言葉ご存知でしょうか。はい、ある地域でできた食べ物を、その地域に住んでいる方でいただく、つまり生産者と消費者が、はい、顔の見える関係で食物の売買する、
まあ、こちら近年の食の安全意識の高まりとともにこう世の中にどんどん普及している考え方だと思うんですけど、皆さんマングルトだったらどうでしょう。マングルトだったら地産地消どころではなく、はい、地産地消ではないでしょうか。だってこの自分の体で作った食べ物を自分でいただく、こんなにも安全なことはないですね。ではこの奥さんCan I ask you a question? Yeah, please do. Do I know my body best? あなたの体のことは誰が一番知っていますか? Who knows your body best? This is the question of the hour. Yes. This is a good answer. That which is self-produced and self-sustaining knows my body best. You think who knows your body best? That which is self-produced and self-sustaining knows my body best. 答えは me. Yes. Thank you. そうです。答えは自分です。自分の体のことは自分がよく一番よく知っている、そのことにぜひ自信を持っていただけたらなと思います。あ、Thank you. すみません、大変申し訳ありません。あとですね、これはなかなか意識されにくいことなんですけれども、とこのマングルト、時々刻々と変わる私たちの体調に合わせて、時々刻々となんとその味を変えてるんですね。つまりその日のマングルトの味というのは、その日の私が食べたい味ということになります。あとこれはちょっといい例になるかわからないんですけれども、私の友人にご自宅のお庭でハーブを栽培してらっしゃる方がいるんですね。で、その方は毎朝足湯をするんだそうですけど、足湯にこの使ったお湯をハーブの水やりに再利用するそうなんですね。で、そうするとどんなことが起きるかと言いますと、このハーブが足湯に溶け出した友人のエキスからその日の友人の体調を察してくれ、友人の体調に合った効能を持つハーブに育ってくれるっていうんですね。これ本当に魔法のような話なんですけれども、マングルトを作っている私はとても共感したんですね。だって皆さん、マングルトだったらセルフオーダー、セルフメイドではないでしょうか。それではですね、ここまでで、もし質問ある方いましたら、ぜひどうぞお答えできる限りお答えしたいと思います。えみちゃん。Any question? 大丈夫ですか？はい。はい。それではですね、もう何度もお話しさせていただいてるんですけれども、どうして吉子先生がこのようなことを始めたかというのを今一度お話しさせていただきたいと思います。もうね、ご存知の方もいらっしゃると思うんですけれども、聞くたびに新しい気づきのあるお話だと思いますので、そういった心づもりで聞いていただければ幸いです。それではこちら、はい、先生のご自伝、左色の妖精、不老長寿、マングルト伝、こちらのですね、付録 GBG の方を皆様と見ながら進めていきたいと思います。では、第2話、風邪事件。どうぞ。平日は連日連夜深夜3時頃まで残業し、山の記
酒を飲まって自分を保っていられない状態なのでした。その暮らしをしておりましたから、ある時とうとう限界が来てしまって、助けてくれと体が大きな悲鳴を上げて、ひどいひどい風邪をひいてしまったんですね。悪寒、発熱、咳、関節痛、嘔吐、下痢、すべての苦しい症状が出て、本当につらくて、私はもう耐えられなくて、近所の病院に駆け込んだんです。そして、お医者に処方された抗生物質を勧められるがまま、飲んでしまったんです。先生は若い頃大変多忙な毎日を送られていたんですね、うん、皆様ご存知だと思うんですけれども、抗生物質とは体の中にある菌を抗生物質はですね、菌を殺してくれる薬です。でこちらの抗生物質、まあ、風邪のような悪いことをする菌も殺してくれるのですが、デーデンライン杆菌のようないいことをする菌をも殺してしまうんです。はい、そうなんです。つまり先生の場合、医者に処方された抗生物質を飲んだことにより、膣の中にいるデーデンライン杆菌をも一緒に殺してしまったんですね。ではここで毎度のこととなりますが、デーデンライン杆菌の説明の方させていただきたいと思います。デーデンライン杆菌とは、デーデンラインさんが発見した思春期以降の女性の膣に宿る乳酸菌です。思春期以降の女性の膣にはですね、女性ホルモンの働きによりこちらグリコーゲンが出現します。そしてデーデンライン杆菌はこのグリコーゲンを栄養に膣に吸い付きます。そしてこのグリコーゲンが分解されると乳酸を出し、膣内を酸性に保ってくれるんですね、はい、そしてこのように膣が酸性に保たれることによってカンジダ菌などの繁殖を抑えてくださいます、はい、そう、つまり先生の場合、抗生物質を飲んだことにより膣の中にいるデーデンライン杆菌をも殺してしまい、その結果膣の中のバランスが崩れ、カンジダ菌が増殖、カンジダを発症してしまったんですね、うん、皆さんカンジダになったことがある方は、まあ、ご存知だと思うんですけれども、こちらのカンジダ、マントが大変にかゆい、そして酒粕のような織物が出ます、うん、先生もこのカンジダのかゆみに大変苦しまれたと聞いております。それではちょっと情報がね、今たくさん出てしまったので、皆様何か質問は大丈夫ですか？いつでもね、質問があるときに随時受け付けます。はい、それではですね、今日はあれですね、すみません、気づかず、男性の方もいっぱいいらっしゃってますね。ありがとうございます。よくですね、男性の方に、男性はマングルト作れないんですかっていうふうな質問を受けるんですね。まあデーデンライン杆菌は女性の膣に宿る乳酸菌ですので、男性は作れないんですね、はい、まあ、吉子先生は女性でしたので、マングルトは女性の体から生まれた知恵ということになります。でも皆さん、菌というふうに考えてみるとどうでしょう。菌というのは、まあ、こう全ての人間、全ての生き物に共通して存在するものですよね。ですから、まあ、今日は女性に宿るデーデンライン杆菌でしたけれども、そこから菌に眼差しを向ける、そして意識を変えるというのは、まあ、女性も男性も関係なく、すべての人間、すべての、もう地球上に住むすべての生き物に共通する知恵ではないでしょうか。ですので、ぜひそういった心づもりで聞いていただければ幸いです。男性でもマングルトのようなものを作ってみたいと思われた方、素晴らしいです。ぜひね、なんか男性 の, 体で、でもあれですね、男性にも腸の中に乳酸菌はいますので、こう腸でこうマングルト作れるかもしれないんですけれども、まあ、取り出すときにね、
便になっちゃってるかもしれないですね。まあ、ぜひ男性の体でも作れるような食べ物を研究して見つけていただければ幸い。そんなことが起きれば幸いと私どもは心から願っております。それでは続きの方を見ていきましょうか。それではですね、大丈夫ですか。第3話、言えない、どうぞ。しかし私は頑固かゆいとはとても言えなかったんです。遡りますと、あれは小学5年生の時ですね。細川頼子さんという友達からエロエロ名伝スペシャル、みんなの体験告白号という雑誌を渡されたんです。その雑誌にはその頃の私と同じような年の幼女が先生とか兄とか父とか、あとペットのビーグル犬とかとした性交渉の体験談があって、ヌチャヌチャというような擬音語の表現を印象的に覚えてますけど、そういう幼女の身の回りの世界を一変させてしまう危険な雑誌でした。今はもうないと思います。もう廃刊になってますよね。私はよくわからないんですけど、多感な時期でしたから、エロエロ名伝スペシャルみんなの体験告白号を夜な夜な繰り返し読んでまして、いつも読んだ後はその頃使っていた机の一番上の鍵のかかる引き出しにしまっていたんですけど、ある日油断して出しっぱなしにしてしまって、母にその雑誌を発見されてしまったんです。母は厳しい人でしたし、その頃ちょうど少女がレイプされた事件があったので、母はそれを人一倍悲しんでおりましたので忘れられないんですが、あんたはあのレイプマンと一緒よって泣かれて、多感な時期にあった私にとって本当につらいつらいことでした。胸が苦しくなってしまうものだったかと思います。先生はこの事件をきっかけに潔癖症になられてしまいます。マングルトを作る前の先生は殺菌殺菌殺菌といって、マングルトとは正反対の考え方をお持ちでした。例えばお酒を飲む方、喫煙者、病気の方、障害者、太っている方、まあそういう方などがいると不潔なものとし嫌ったと聞いております。そういう方が近くにいるのを見つければ息を止め、手洗いをしにその場を離れたそうです。まあそれは本当に間違っていることなんですけれども、でもあんなことがあったのなら仕方のないことかもしれないですよね、先生は自分は清潔だ、不潔な人間とは違う、でそう思い込むことによって自分自身を守ったんです。ではこちら、殺菌イコール良いこと、まあ、こちらは、まあ、先生のように潔癖症とまではいかなくても、こう世の中の大多数の方にいつの間にか根付いてしまっている考え方だと思うんですけれども、まあ、そういったグッズね、まあ、テピカジェルとかファブリーズとかもたくさん売られてますよね。でも皆さん、世の中は本当にそんなに汚いのでしょうか。本当に殺菌イコール良いことでしょうか。それではこの価値観に今一度疑問を持ちながら続き見ていきましょう。
では、お願いします。ある朝、母に、あんた漢字だと言われまして、私はもう冷や汗たらたらですよね。だって性病なんてまた軽蔑されるかもしれないです。母がなんで漢字だと分かったのかというと、洗濯の時あの漢字だ独特の酒粕のような織物のついた私のパンツを見られてしまったからなんです。私はもう心臓が飛び出しそうでしたけど、母は軽蔑せずに冷蔵庫からヨーグルトをそっと出して、これを塗りなさいと言ったんです。私は母に言われた通りにマンコにヨーグルトをスーッと塗ってみました。するとすぐに漢字だは治ってしまったんです。あんなに苦しんでた漢字だなのに、この日を境に私は母と和解し、潔癖症もなくなって、今までの私は何だったのかっていうぐらい生きるのが楽になったんです。世界との調和です。調和が人間をこんなにも楽にするんだと私は身をもって感じました。よかったですよね。先生のお母様も漢字大になられた経験が終わりだったのかなとお察しします。それでは皆様、漢字大になったことある方いらっしゃいますか？ありがとうございます。そうなんです、実はこの漢字大ですね、女性の 90% 以上がかかったことのある病気なんですね。そしてその原因の女性の5人に1人ですね、5人に1人がかかったことのある病気なんです。そしてですね、その原因の 90% 以上が、風邪やストレス、先生のように抗生物質を飲んだことによるものなんです、はい、つまり性交渉のあるなしにかかわらず誰でもかかる可能性のある病気なんですね。そこで古くから家庭に伝わるのがこちら、ヨーグルト療法です。マンコにヨーグルトを塗って膣内に乳酸菌を収めます。するとヨーグルトの乳酸菌が膣内を酸性にしてくれ、カンジダ菌の発症を抑えてくれるのです。いかがですか？こちらですね、必ず気をつけなければいけないのは無糖のヨーグルトを使ってください。カンジダは糖が大好きですので、加糖のヨーグルトだとますます元気になってしまいますのでね。それではまたここまでで質問ある方はいらっしゃいますでしょうか？大丈夫ですか？はい、ありがとう。どうでしょうか皆様、菌を闇雲に殺すのではなく、逆にこう菌を植え付けることで、菌をこう生かすことでカンジダを治すことに成功しました、はい、ちなみにこちらのカンジダ、カンジダ菌は常在菌ですので、体から全くいなくなるということはないんですね。ですから悪さをしない程度にいていただければいいのです。ではお願いします。すぐに殺してしまわずに体の中で戦わせ、自分の力で治せれば体が丈夫になるという。そうですね、漢字が教えてくれなければもっと
悪さをする菌が入ってきて手遅れになっていたかもしれないです。適度にいていただきましょうね。はい、風邪もしかりです。カンジダに苦しめられてはいたけれど、膣内のバランス崩れているというシグナル出してくれるのだから、カンジダだってありがたい。まあ、風邪もあの時は苦しいですけれども、でも焦らずに過ぎ去るのを待てばいいのです。究極的に言ってしまうとこちら、すべての菌に良いも悪いもなく、それぞれ役割を持っているだけと私どもは考えております。皆様、先ほどの殺菌イコール良いこと、もう一度考えてみましょう。そして先生は目覚めました。そしてご自分の体でヨーグルトを作ってみようと思われたんですね、うん、だってヨーグルトの乳酸菌がデーデーライン杆菌の代わりに働けたわけですから、デーデーライン杆菌がヨーグルトの乳酸菌の代わりに働けないわけがない。調べてみるとどちらも同じラクトバチルス属の菌でした。それではですね、もうここまでで質問の方ないようでしたら、マングルトの作り方のおさらいの方をさせていただきます。はい、今日ですね、もうご存知の方も本や雑誌でもたくさん紹介されてますので、ご存知の方も多いと思うんですけれども、今日、ね、ご新規の方もいらっしゃいますのでね。はい、それではこちらお願いします。まず牛乳を温めます。はい、そして温めた牛乳を膣に注ぎ込みます。そしてこちら専用の蓋をして一晩電気毛布をかぶっておいてください。せめてこの時の温度はですね、ちょっと暑いんですけれども40度ぐらいがいいと思います。それぐらいの温度が一番こう菌が活発に働きますのでね。そして翌日、はい、完成です。まあ、マンコは一人一つですので、大きさにも限界がありますし、一晩でだいたい自分のご朝食に食べるのにちょうどいいくらいの量にはなります。ではですね、こちらですね、その今日のマングルトなんですけれども、これはまあもちろん私一人のマングルトではなくて、特別に皆さんのために、まあ今日お弟子さんだったりとか友人の方にみんなに協力してもらって、みんなで手分けしてのね、手というかマンゴーなんですけれども、まあみんなで協力して作ったんですけれども、実はこちらのマングルト一人一人ちょっとずつ味が違うんですね。私はやっぱり私のマングルトが一番口に合います。それではですね、今日こちら食べてみたい方いらっしゃいますか？それではですね、3名様限定でいきます。Only three people. Only three people. いかがでしょうか。今日はですね、特別にいろんないろんな型のものが混ざっているので、味わいもより一層貴重なものと、より一層、ね、深いものとなっていると思います。いかがですか？おいしいですか？ Is it good? Yes, ah, thank you. Very sweet. It's nice. ラスト1人です。ありがとうございます。出会いによって変化が起きて新しい食物が生まれる。もうこれは私の新しい姿という感じ で、それを自分でいただく。そして
それがこう吸収され自分になっていく、はい、私たちって超自給自足ですね、うん、私たちって超頼もしいですね、はい、でですね、よくこちらのマングルトなんですけれども、ちょっとこう汚いんじゃないかとか気分が悪いとこう言われるおっしゃる方がいらっしゃるんですけれども、皆様のそういった、まあ、不快な思いだったり汚いというのはどこから来ているのでしょうか。まあ、私今日一日長い間話してきたんですけれど もう汚い話をしたつもりは一回だってないんです。もし、しているという方がいらっしゃいましたら、ぜひおっしゃっていただければ幸いです。大丈夫ですか？はい。やっぱり牛乳じゃなくて、母乳使った方がいいのではないかなと思って。そうですね。でも、私の場合、やっぱりこう毎日こうマングルトを食べながら変わっていきたいというのがあって、私はまだ妊娠していないので、今回は牛乳を使わせていただきました。次に2年後ぐらいに妊娠する予定がありますので、はい、母乳で試していきたいと思います。ですね、まあ、皆様、マンコをこう口に含んでも健康に害がないくらい清潔だっていうのはご存知ですよね。うん、まあ、チンコが汚いなんて私は全く思っていません。口に入れてもお腹壊さないですからね、うん、おにぎりが良くてマングルトが悪いとされる方が変ではないでしょうか。あとは食べ物で遊ぶなって言われるんですけれども、本当に遊んでいません。食べています。おなかを知るのは本当に先生のこの技術と知恵を皆様にお伝えしたい、その一心でここまでやってまいりました。どこが不快で汚いのでしょうか。皆様、異論などありますでしょうか。すいません、ではもう時間も押してまいりましたので、本日はこれで終わりにしたいと思います。こちら の先生のご自伝の方、下の物販の方でですね、2800円で販売しておりますので、まだお持ちでない方はぜひお手に取ってご覧ください。それでは本日は皆様本当に長い間お付き合いいただきましてありがとうございました。ありがとうございました。
た生き物の数は増える一方ですから、土も増える一方ですけど、山の土が増えすぎちゃうっていうことはないです。それは回り回って、私が生まれた時には どこかで山の土が違うものに形を変えて 土は減ってるからです。そういうことが常に同時に地球では起きています。今私は人間の姿になってますけど、そのことは全体がバランスとってそうなってることで、それは私もしかり、私もバランスをとってるわけです。自分は地球の一部だし、地球のすべてが自分だし、わかりやすく言いますと、あなたの体が地球だとすると、あなたはマンコに住んでいる。出てるライン換金の中の一つの金くらいの存在です。それくらいのものとも言えるし、小さくて大きな存在というわけですね。The talk is my favorite part of the visit here, but
take it a little bit closer. Oh, okay. Yeah. So is it on? So this is that was quite a stunning evening performance. It is the first time outside of Japan and Yokohama, I think, where I saw it. How what are your impressions? I'm subtitle operation してたので。I had to run the subtitles, so I'm kind of in a daze. Maybe question to you for how was it performing in there? そうですね。普段は普段というかもう3回やってるんですけど、2部の歌のところをピアノの人とやっていて、そこが一番の変化なんですけど、演出としては。今日はカラオケバージョンで一人で。So we've had this production up three times, and the biggest difference doing it here is that usually the second act, the musical section is I perform it with a live pianist. So today was the karaoke version. でそこのゴキブリの第二部のシーンとあとやっぱりその最後のセミナーのシーンが。すごくこうここまでこうリアクションが来たのは初めてで良くも悪くもかき乱されました。So, in terms of that second act of the cockroach act and also the third one with the seminar, we've never had such a strong reaction from an audience. So, I'm like positive or negative. I'm just trying to take it in.Maybe to both of you, what did you see? What did you... Yeah, I would love to know the reaction in Japan to Vajgert, like, Mangurto. まあ、回によって全然違うんですけど、怒る人もいますし、喜ぶ人もいます。It really varies from performance to performance. There are times when audience members get really angry and offended, and there are other times when they really seem to enjoy themselves. こう笑っていいのか笑っちゃいけないのかっていうで男性が笑うと女性が嫌な気持ちになったりっていうことも起きたりしました。There's a kind of feeling in the room where people aren't sure whether they're allowed to laugh or not, and there's also something that happens when if the men laugh a lot, then the women feel bad about that. 今日が一番なんていうの笑ってましたね。はい。But today's laughter was really the biggest reaction we've ever had.こうお客さんのなんか肩の力が抜けてすごいこう見えてくれてるなっていう感覚がありました。I could really sense that today I could really sense that the audience was really easing into the piece and was able to really fully accept and react to the show. とっても難しいことをやってるんじゃないかって深読みして見る人が結構日本では多いですね。
あの難しいことをやってるんじゃないのかとか、内容が難しいんじゃないか、どんなメッセージが込められてるんだろうっていうのをこう腕組みして難しく考えながら見てる人が日本では多いので、すごく新鮮でした。It was really refreshing to have this reaction here because often in Japan, a typical reaction is for people to kind of like stiffen up and with their hands folded across their chest and be like, what, you know, what is the, what are they trying to do here? Like, what's the message that they're trying to say with this piece? So, for me, the Rakugo performance, the first part was really interesting because I think you're. I was interested in why you chose that form to work with because it's such a, you know, in some way, I kind of, it's a really kind of nostalgic form, but it's also a kind of slightly reactionary form in a certain kind of way sometimes. I don't know if people agree or not, but it was very interesting to choose that form, which is usually performed by oji-san, like old men kind of thing, and to use it in that way was very interesting. これはあのブス、2人のブスがどうしようもないぐらいのブスっていう設定なんですけど、でもブスっていう概念、ブスっていう基準はすごく曖昧なもので、あのまあすごく曖昧な価値観だなと思って、それをこう舞台上に出現させるためには、あの演劇の上にさらにフィクションの設定、あの何かもっとコードを弾くことが必要だと思ったので、演劇、さらに落語っていうコードを入れてみました。So that first section, Ugly Bitches, it's about these two women who are, you know, supposed to be so ugly beyond comprehension, but in truth, the spectrum of beauty or ugliness is a completely subjective and ambiguous thing. So in order to kind of hold that topic on stage, I felt that we had to put another conceit of stage within a stage, like a heightened sense of performance. あの実際の落語もなんか日本ではあの幽霊だったりとか、あの男性がその女性も男性もやったりとか、その言葉と想像力でしか、 なんか作り出せない登場人物をやることが多いから、 なんかそことも結構被ってるねっていう話をリハーサルの時に。 Well, it's something that we talked about in rehearsal is about, in traditional rakugo, there is only one storyteller, and it's the space which a performer occupies is a space in which that one performer can play. Even if it's a man can play a woman, or a ghost can appear. So it's a really, it's an art form that depends solely on text and the imagination. So we felt that it was really well suited for what we were trying to explore. I thought it was an incredibly layered performance. It was about dying, about age, about being young, about reproduction, about cockroaches. It's the ugliness, you know, this, if I remember right, also the idea of Bhutto that came out, you know, after World War II, where you showed your burned skin and the ash, the ugliness was put in front of it. But it's all contradictory. It's like a wild ice hockey game. It's hard to follow, and one doesn't know if one's supposed to laugh or not, this ambiguous space in between. It's kind of a outrageous cabaret, but also, satire of self-help movement and television shows, but it was a kind of a serious message. So it is a truly hard to grasp, almost like a new form. It's not stand-up comedy. It's a very complex. But I like it very much. So how did you develop it? Did you improvise this? Did you had ideas and you worked with Kyoko, or how do you write? How did that come? Eto.
初にあのテーマとして介護っていうテーマをあの扱ったらどうかっていうことを、この竹中京子ちゃん京子さんから、意見をもらって、私もそれをすごく面白そうだなと思って介護のことについて本読んだりとか調べていたんですけど、その時に、障害者の人を、大量に殺す事件がありまして、あ、大丈夫ですか、続けて。あ、ちょっと。So initially, my main performer Kyoko had the original idea that we should create a piece around the theme of caring for the elderly, and I thought that that was a really worthwhile topic to explore as well. And it just so happened coincidentally that there was an incident in Japan where someone murdered many disabled people. その事件が、自分の中に引っかかりがあって、その引っかかりっていうのは、自分の中にもその犯人に共感する気持ちを見つけてしまって、それが優生思考っていう、まあ、考え方をその時知って、それが自分の中にもすごくいつの間にか根付いてしまっているっていうことに気づきました。 And what was pivotal for me about that incident, about that murder incident, was that I discovered within myself something that, that I empathized with the murderer. And somehow, before I realized it, the ideas behind eugenics had kind of planted themselves in me. それで、まあ、そこから優生思想というのから付随して、まあ、日本での中絶 の法律の問題だったりとか、まあ、障害者団体の話だったりとか、まあ、介護のことにもつながっていったし、いろんなその優生思想っていうものがいろんな問題にこう付随していることが分かりました。And I found that from there that would just led to a string of other ideas, other topics, like abortion andthe disability rights and just this idea of eugenics, or like the purity of the species, just led to a wide range of topics. そうですね。で、その考えが自分にどうして根付いているのかとか、人にどうして根付いているのかっていうことを考えながら、作品を作って行ったら、ああいうこと、ああいうものができました。So really, I just followed this line of questioning myself as to where had these ideas come from and planted themselves in me, and just following that exploration led me to write this play. あの、まあ、一部、二部、三部って三部構成になっていて、その一部に対する二部の案、一部が二部にアンサーするような構成になっていたり、一部と二部をこうに対するアンサーが三部になっていたり、こう一場面場面がこう助け合ってこう一つの絵が成り立つようにどんどん書き進めていきました。And I kept refining the script, and we came up with this three-act structure where the first act was answering to the second, or the first and second, the questions that the first act and the second act were asking were answered in the third. So really, all three parts work together as a cohesive whole.So it is obviously, I'm not trying to please anybody, it is obviously subversive, it's a kind of a radical piece. It's
you know, it's accusatory, but also in a way self-mocking. How does that get produced? How's the reaction by venues? Is that easy to find audiences?日本は自由だよね。とってもまあ、そのお金もないですし、誰かがこう守ってくれたりするわけではないですが、自由に作品を作ることは日本では結構簡単にできることですね。自分が儲けようとか、大きな劇場でやろうって思わなければ。I mean, in Japan, it's not like we have much money, but we do have the freedom to create whatever we want. So as long as we don't set our goals too high, then we're pretty much able to create the kind of work that we want to. 2回目と初演の時以外はこの前昨日やったケミコ・フモアの作品とペアで公演することが多くて、その昼間私がやって午後にもう一つの作品をやったりとかすることがあって、でそれによってなんかやっぱりこのお客さんの見方っていうのも、その2つの作品がすごいこのパフォーマンスのやり方的にも内容的にもすごく違うから、見方がちょっとニュートラルになって、私はすごくやりやすくなったと思っている。Especially for the first time that we produced the world premiere production of this piece, it was a double bill with the Kemiko Fumoa, the Favonius Fruitless Fable that was presented yesterday. And I think that because those two pieces are so different stylistically and in terms of content, I felt that there was something neutralizing about that, and it made it easier for me to perform, actually. Well, really, thank you. And it's totally unique work. I think very original, highly original work. I wouldn't see that coming out of a New York downtown scene or European scene. It is quite quite remarkable to see a handwriting, and it will be a most interesting for us to follow your work and your career. And thank you for coming. Here so early. You finished? I just want to do some thank yous at the end. So. No, but maybe we give one or two questions to the audience. We still have our reception at the archive bar, so we can't take it too long. And I think we took advantage of your patience. It's already over 2 hours, but yeah, so a short question, maybe. Yeah. Clear. I just want to have quite a very quick comment. Like, this is like really luxurious to see this production here. Since like maybe 3 or 4 months ago, Satoko was coming to my city and I was moderating discussion with her. That's the first time she told us about the place. And then we tried to take the play in our festival in Indonesia, and we got support from Japan Foundation to translate it into Indonesia. But like now watching the performance in Japanese is like also luxurious, because we got the rhyme, we got the all of everything. Which I think it must be something like lost translation also if we translate in Indonesia. So thank you for this really great performance. Thank you, Frank. Christine, maybe for you, how did you see that piece? You directed the I mean, I feel so like right now, like I'm in love with Satoko's like aesthetic, because since she both wrote and directed this piece, it was really amazing to see the text living inside her vision of how it should be on stage. So it's a beautiful marriage. Yeah,
definitely would be interesting to see how a New York production is thinkable and how it would look like. And I think people would come. I mean, it would also, you know, have your work to work it through because it's an extremely complex play. And Peter, you had a question finished? Yeah. Yeah. So we're moving now to the closing remarks then, I guess. So I'd just like to make some remarks just about the season itself, which has been quite an extraordinary achievement, which has largely been Frank and Aya. So I think, first of all, a big round of applause to both Frank and Aya. Frank on the curatorial and production side, and Aya doing some wonderful translations as always. One of the best translators of Japanese plays, or the best translator of plays into English, perhaps. Extraordinary work, and over the 2 days we've seen some really remarkable performances, and it's been a great pleasure to see them, and to thank you to all the artists who've come here all the way from Japan and from Paris and from elsewhere and from Brooklyn and Queens and wherever else. Thank you to the audience, but also thank you to the sponsors, the Japan Foundation, the support from the Japan Society. Thank you all, and we'll see you again soon. And maybe the team. Oh, thank you to the team. Siegel team, Ken Wave, you know, which is, you know, Elida, Yu Chen, Michael, and Stanley, and Carolyn, and all the volunteers, the visiting scholars who helped out. So it was a very big production, and anybody who presents 5 readings, you know, in 2 days is a lot, but with all that complexity of 2 continents, it went remarkably well. And I really would like to thank our team, it's outstanding. And this was just done in a couple of hours next to other things, what we saw right now. So it is stunning, actually, what we did. But it's really also inspired by all of you and June and everybody who came here. So again, thank you so much. And let's go to the archive by. You all have to come on 36, number 14. So you go up, make a right from Fifth Avenue. It's in the middle. It's called the archive. And again, a great applause. And what a performance. I really amazing.